Halo teman-teman, saya Nining. Sekarang saya lagi berada di sebuah perusahaan yang luar biasa, yaitu perusahaan berbatas enamel Beijing. Kerajinan tangan ini dalam bahasa Inggris ya, cloisonné. Dalam bahasa Mandarin itu adalah jingtailan. Nah, sekarang ini Nining sudah berada di sini. Di sini ada satu studio atau workshop yang bisa saya mengeksperiensi bagaimana membuat cloisonné atau enamel itu. Nah, sekarang ada seorang tukang tingkat master ya lagi bekerja di sana. Nanti dia akan mengajari saya bagaimana kasih warna kepada cloisonné. Ayo ikuti saya belajar. Wah, di sini ada banyak warna ya. Itu adalah zat warna-warni. Semuanya terbuat dari apa? Dari bahan mineral ya. Dari dunia alam. Ya, jadi kasih warnanya udah berlama, udah bertahun-tahun, warnanya tidak akan hilang. Di bidang ini 45 tahun, udah pensiun. Nah, Nih, 退休了还是经常来这个厂子里面? 退休留用了。想学这个体验。想学的人多。每天要接待多少? 现在就是疫情期间，他人少，要不好多就活就推了，要不老有人。哇，您画的这个太好了，我画不出来呀。那您在学这个之前，您有学过绘画吗？ 是先绘画画，不是，就是先分到这个单位来，七几年进厂的，我就进厂先学画画，不是就学点蓝，学点蓝完了以后，一看这个点蓝跟画画呢，它不就它有那什么吗？有相同的地方吗？就学画画，学美术知识呗。 您要学多少年才能出师？这个出师像我们来说3年就出师了，但是呢，他有的人呢，他是这怎么说呢，还根据自己的悟性。你师傅领进门，修行在个人，有的人学10年，可能没人学5年学得好呢，他是这样。啊，您这边这个7个这个步骤，就是您，比如您只是学这个点蓝是吧？ 下次点蓝、烧丝、焊丝、烧蓝、焊蓝、烧蓝、磨光，我都会。一般像这种情况很少，像一般的会一两样的不错了。 Saya sudah belajar banyak ya dari tukang tingkat master ini, bapak ini. Jadi, tetapi apakah saya bisa kasih warna yang lebih tepat kepada cloisonné ini? 哇，蝴蝶您都画好了。对对对。Ini yang bapak sudah bantu saya melukis sebagiannya dan saya isikan yang lain. Ya, tapi saya deg-degan ya. Saya takut nanti yang sudah sempurna ini, jadi kalau saya menulisnya akan dirusak. 一二三四啊，这是点背后的。嗯。这个是花的第一层搁在这儿。啊。第二层搁在这位置。 这个搁紧跟里，这都是我做的，信吧？没问题。我先点，太信了。哎，我这哆嗦，拿这儿还不哆嗦，我前来，啊，往前来，你跟写字儿似的。后来，西出来。 哎呦，这个巧劲，哎，不挺好的？还行吧，挺好的。哎，saya tipu ji, saya tipu ji. 真不错，你或者点红心儿也行，点黄心儿也行。 Jadi saya diajarin waktu mau strap ya itu harus di arah seperti ini. Tetapi kalau mau saya kasih warnanya ke sini harus berdiri. 那这个挤出来吗？挤出来。
底配是黄铜是吗？紫铜。紫铜。黄铜的熔点太低啊。啊。黄铜熔点在上面的，你说我们这盐都达到焦点，就是那盐还没化呢，一烧黄铜化。紫铜熔点是1083度。1083度。这个颜料都是用那个，就是。用那个冶糖池，原料都是用那个矿物质做的，是吧？矿物质是合成的，就是那什么，糖石、闪石、天丹、石英，刻的不就行？啥呀？刻到，苏白亚底下比萨拉大。啊，不平了吗？啊，平了，我弄了点水，一刻的。嘎老弟，达克拉大呀，第一个到。Saya memperkenalkan alat ini ya. Nah, bisa coba lihat. Ini begangnya juga terbuat dari glosonel. Dan di sini bentuknya segitiga. Kalau untuk sederhana, zaman sekarang juga ada yang mau eksperiensi bagai ini ya. Ini yang lebih mudah untuk dipakai, tetapi kurang profesional. Jadi ini tolak. Pakai ini aja. Kasih warna untuk pertama kali dan totalnya harus 3 kali. Sesudah ini sudah saya lukisnya semuanya, akan dibakar. Sesudahnya dilukis sekali lagi, habisnya dibakar, habisnya dikasih warna ketiga kali, dibakar. Jadi ulang kali 3 kali baru selesai. Oke, sudah selesai dan saya mau kasih warna di latar belakangnya. Inilah Bapak Jiao, dia adalah tukang tingkat master ya yang sudah pensiun dari pabrik ini. Jadi sekarang sudah diundang kembali ya untuk khusus untuk mengajar kita yang penggemar ya, peminat keterampilan ini. Hebat sekali ya. Jeng dai lah. 好.